Etandone ki aster-la, la, se zour-si, ena enn gran size lor sa trete ki'nn signe, ki'nn konklir, nou ti a kontan gagn enpe eklersisman avek twa. Kouma tou sa pe deroule e kouma li tom dan kontex sa trete, nou kone ti ena enn trete an 1966 ant bann Angle ek bann Amerikin, lor baz Diego. Vini, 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 nou fer nou demars pou nou regagn Diego, e ki la, an me 2025, ti ena enn lakor ki'nn fini konklir, me nou pe trouv enn ta sinema pe deroule, House of Lords, bann konservater pe fer boukou tapaz, nou ena osi, internasional, nou ena prezidan amerikin osi finn fer bann komanter. Donn nou enpe eklersisman dan le kontex, e lerla nou kapav kontign bann lezot size ki otour sa trete Diego Garcia. Bon, mersi, biensir, koman dirai-je, bien kontan mo retrouv twa mwa osi. Bon, sa kestion, sa trete ki nou pe, to mansione la, enn trete ki ti fer, ti signe le 30 desam 1966. Me sa, wi, se enn trete ki o ker de tou sa zafer ki apel sa baz amerikenn lor Diego Garcia. Me mintnan, wi, kouma mo'nn deza dir, ankor nou dir sa dan, mo'nn mansionn sa enn kou dan enn bann epizod Chagos. Mo ti dir ki sa trete la, li pa'nn sap lor lesiel, li'nn tonbe, wi, lor latab Angle le 30 desam 1966. Kouma nou ti deza explike, sa se enn devlopman de enn roadmap ki zot finn koumanse Enn roadmap. At the turn of 1960s, ki an paralel avek nou roadmap pou lindepandans. Alor, inn konkretize le 30 desam 1966, kot zot dir, bon, la nou'nn fer enn agreement, twa, Amerikin, ek mwa, Angle, nou pou servi sa lil la pou devlop bann baz militer kot nou pou, zot apel sa a joint, the title is itself, li devan mwa la, kouma zot dir sa? Wi. Between the, and the United States for America, concerning the availability for defense purposes of the British Indian Ocean Territory. Of course, British Indian Territory, zot inn sanz so nom, Diego, wi, larsipel Chagos inn vinn Mayotte. Ok? Wi. Alor, zot inn fer sa lagreement la. Ok? Dan sa lagreement la, savedir, kouma pe dir twa la, the use of Diego Garcia, the availability of Diego Garcia, samem le tem prinsipal. Si pena sa soz la, be pena baz. Ok? Wi, samem prinsipal de sa trete la. E nou rapel nou bann oditer ki sa trete la inn signe, kouma to'nn dir, an 66, e nou pa ankor gagn lindepandans la, hein, Moris pa ankor gagn lindepandans. Wi, nou pa dan ekwasion ditou la. Wi, samem. Zot inn fini kokin Diego ar nou, zot inn fini detas ar nou depi 65. Se sa. Ok? Vwala. Alor, la, nou bann observer. Mintnan, les nou get premie lartik de sa lakor la. Ok. Le premie lartik de sa lakor la, li dir twa koumsa, "The territory shall remain under United Kingdom sovereignty." Savedir Angle ki ena souvrennte. Wi, me Shall remain. Li pa enn aksidan, kwa ke se swa, ki bizin met sa lartik premie, parski mwa, mo tez ki mo pe avanse. Sa de pei la inn zwenn ansam depi, depi bien avan. Avan, 10 an avan, sepa kwa, inn ale pou al kokin enn, zot inn fini met enn plan ki zot pou fer, zot bizin enn baz, ok? Wi. Me zot bizin enn teritwar. E teritwar la, zot toulede, Amerikin kone, Angle osi, li kone ki sa teritwar la, malgre ki li ti colonial power, me li kone ki sa, finalman, sa pou vinn, bizin vinn pou Moris. Me alor ki li'nn fer? Li'nn kokin sa ar Moris, li'nn detas sa ilegalman, e et cetera, et cetera. Sa enn la. Les mo pa pou donn twa bann lezot detay de sa lakor la, me mo ti a kontan dir twa ki lartik 11 de sa lakor la dir. Lartik 11, li koz lor ladirasion de lakor. Dire. Dire. Ok? Dire, dire. Sorry, mo franse pa. Pena problem. Lor dire de lakor. Ok? Wi. Li dir twa koumsa, aster la, ant zot, ant Amerikin ek bann Angle, sirtou bann Angle, kan zot ti pe koze ant zot mem, hein, biro Foreign Office, tousala. Zot ti pe deside, e komie bann ane nou pou al sign sa kontra la ek Amerikin. Komie letan? Alor, zot ena inn propoze, e pa kapav donn zot tro long parski nou pa kone ki pou arive. E nou, parski alepok la, get sa la, Angle pa ti kone exakteman ki kalite baz Amerikin pe rod devlope. Konstrir, be wi. Bien, bien inportan pou bann Morisien konn sa pwin la, parski kifer mo pou dir twa sa? Non selman bann Angle pa ti kone exakteman ki Amerikin so plan. Ala mo dir twa enn lot zafer la. Amerikin mem, gouvernman la, li pa ti kone. Ah bon? Kifer mo pe dir twa? Sa, se te enn proze militer. Ah, donk li ti ape sekre. Pentagon militer la. Ok. Kifer zot pa kone? Parski zot pa ankor gagn approval from Congress to fund the project. Samem pandan tou sa ki ape deroule 66 ziska li pou vinn 68, 69, bann la pe dir, Amerikin pe dir ek Angle, fer atansion, fer atansion, pa les sa tom, pa les sa vinn piblik, pa les sa vinn internasional, nou pou gagn problem ek nou gouvernman. Exakteman. Ok. Alor, zot pe fer ladire. Angle pe dir, pa kapav donn zot tro boukou, se pa plis, se pa komie zot pe dimande, nou mem nou pa kone ki pou fer. Me finalman, enn kote zot ti dir 10 a 15 an, Amerikin dir, non, non, sa tro tiginn sa, seki nou pou fer la, li pa pou ase. Lerla, zot inn tom dakor lor 50 an. 50 an. Savedir, depi 1966. Inisialman, sa kontra la, li pou valab pandan 50 an. Alor, nou pe koz 66. Azout sa enn kou, zame mo ti for dan matematik, mwa. 2016. 2016. Hein? 2016. Bien bon. To for la matematik. Alor, inn dir 2016. Lerla li dir, be ki pou arive apre 2016? Lerla zot dir koumsa, bon, si 2 an avan 2016, nou kapav rezwenn, nou revwar sa lartik 11 la, nou poz nou lakestion, eski nou pou ankor bizin li apre 2016? Ok. Si nou trouve nou pou ankor bizin li e personn pa finn lev enn ledwa, dir, e, aret sa kontra la, zot pa'nn obzekte, zot pa'nn donn notice of termination. Lerla nou pou kontign sa kontra la ankor 20 an. Otomatik. Ankor 20 an. Wi. Me lerla kot to vini? 2016 a, 2016 ek 20. Be, 2036. Exakteman. Savedir, valer di zour la, hein, bliye lakor Moris ek Angle la. Avan ki li pe al rant dan sa lakor la, la. Li ti bizin kone, li bizin kone ki Angle ena enn trete ek Amerikin ki ankor valab ziska 2036. 2036. Donk, kan misie le gouvernman, ansien gouvernman Pravind Jugnauth osi, zot ape rant dan sa negosiasion pou al so, zot bizin kone. Donk, Exakteman. Angle, mwa, mo kone lafason kouma Angle li fonksione dan bann zafer trete, parski toultan li pratik sa zafer ki nou apel an informed decision-making process. Dakor. Donk, avan ki Keir Starmer oubien Rishi Sunak avan Keir Starmer, pou ale dir, e ala, nou bizin revwar sa lakor ant Lamerik ek nou, parski nou pe al negosie ar gouvernman Moris, so lekip, so bann manm staff pou prepare enn brief pou li. Enn bann brief, wi, normal, pou dir li tou kontex. E misie le Premie Minis, sa lakor la ti fer depi 1966, nou ankor dan sa lakor la ziska 2036, me si nou pe al rod sign enn kontra ar gouvernman Moris, nou bizin trouv enn laranzman avek Amerikin, Biden, pou al dir li kifer nou pe fer sa, swa lakor la pou amande, oubien lakor la pou dismiss, et cetera, et cetera. Exakt. Me eski sa inn fer? Nous ne sommes pas dans le secret de Dieu. Parski ki li Moris, par kont, Langleter, to kapav konn inpe plis. Me dan le ka de lil Moris, parski tou se fe dan enn opasite, Bondie kone. To pa pou kone ki zot pe al dir. Petet mem to pa pou kone kisannla pe al fer sa bann negosiasion. Wi. Wi, dakor. E donk, me, ok, dizon gouvernman Moris pa ti kone. Wi. Kifer li pa ti kone? Pa limem ki finn, pa noumem ki'nn mansionn sa dan sa kes ICJ la? Dan kes, bien sir. Sa, donk, nou bizin kone. Mo ti laba, mwa. Mo ti laba, mo kone ki plizier fwa inn mansione sa exchange note, sa lakor la. Donk, gouvernman Moris bizin okouran de sa trete de 1966, ki sa ena enn lakor ant Amerikin ek Angle, e ki sa lakor la ti pe dire ziska 2036. Mo panse gouvernman Moris bizin okouran de tou sa, parski noumem nou'nn fer kes, nou'nn al lakour. Me la, nou revinn lor seki pe arive zordi lor lasenn internasional, ek bann tapaz ki pe ena dan Langleter mem. Explik nou, donn nou enn eklersisman pou bann dimoun ki pa konpran sa prosesis Angle la. Enn fwa ki lakor inn konklir an 2025, an me 2025, ant gouvernman Moris ek gouvernman Britanik, sa, nou, nou kone ki dan Langleter, gouvernman bizin pas sa dan so parlman. Li bizin ratifie sa dan so parlman. Explik nou sa prosesis la enn kout, Bashir. Wi, sa prosesis la, li, prinsipalman, li pa enn zafer nouvo, toultan Langleter, anfin, bon, Moris, mo pa kone, parski li pena enn deziem upper house, kouma, wi, me kanmem, mo krwar enn zafer, toultan kan Moris fer enn trete, prezidan, li bizin signe, ratifie, non? Mo pa kone. Mo pa tro sir ki li bizin pas par parlman, me bon, Langleter, so prosedir koumsa, tou trete, hein, nou pa pe koz bann lalwa, mem bann lalwa ki li pase, toultan et bizin ratifie par House of Lords. Pou lerla li al dan statute book. Ya. Ok? Ebin, mem zafer, enn gran trete sa. Samem ki mo pe dir twa, li inkonsevab ki lekip Keir Starmer, lekip Sunak, zot pa finn revwar, zot pa finn scrutinize tou sa bann lagriman la, pou dir, parski zot, ankor, zot kone, zot pa ramas lamerd la. Alor, li pe ale, li kone li pou avoy sa dan House of Lords, me ki pe arive an atandan? Parski to kone, ena bann group di kote angle, di kote angle, ena bann extrem drwat, parmi konservater, malgre ki konservater mem ti koumans sa negosiasion la avek Pravind Jugnauth, zot ti fer 12, 11 round of negotiation. Yes. Kan Starmer inn gagn eleksion an Zilye, li inn fer le 12e round of negotiation. Wi, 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 wi. La, nou pe koz 24, 25. Mintnan, alor, lerla ki bann la, sa kout la, zot pe servi sa kom enn ka kot zot pou kapav egratigne le gouvernman Keir Starmer, pou dir, li kit la, e ki to pe fer, to pe al met nou sekirite an, pou met nou sekirite, enn zafer, enn teritwar ki ti pou nou, sipa konbien bann ane, toultan sa ti pou nou, to pe al retourn sa, so, to pe al isi laba. Zot pe, sa ve dir enn lager, wi, sa ve dir enn lager politik dan Langleter ant de parti la, ant Parti Konservater ek parti Keir Starmer. Wi. Enn problem ladan ki Keir Starmer mem de so kote, so lekip, zot osi, zot, an term de zot kominikasion avek lepep angle, pou fer Angle konpran ki li pe fer, kifer li pe fer sa, parski ena de kiksoz Angle ladan la. Oubien trwa kiksoz ki lepep angle la. Mo pa pe koz bann politisien la. Politisien, li pou explwat bann febles, bann fay. Me pou bann Angle, ena trwa kiksoz. E ta, to pe pran nou teritwar ki nou sekirite anze, to pe al donn sa enn pei kouma Moris, enn. Deziem zafer, li pou dir twa koumsa, larzan. Sa pou kout li 101 milion de sipa konbien liv sterlin par an. Kan Keir Starmer ti pran pouvwar, dan enn semenn, kan li ti pran pouvwar, ti ena so sanselier de Exchequer, samem ki nou apel le minis de finans, sa fam ki apel, kouma apel, Rachel Reeves. Yes. Ok, li mem aktielman le minis de finans. Kouma li ti, enn semenn li rant dan gouvernman, li dir twa, ayo papa, nou'nn al dekouver enn trou de 30 bilion liv sterlin manke dan nou lakes. Wi, wi, mo rapel. Sa, li ti pe blam. Ti fer enn skandal, wi. Wi, li ti pe blam Sunak, so gouvernman. Wi. Wi. Ebe, to'nn fer sa enn gran tapaz, to'nn al dir tou dimoun. E parski ki fer, li ti pe prepar so lapes, parski li, kom sanselier, li ti finn ena plan pou ogmant income tax. Yes, yes. So premie bidze. Wi, wi. Alor, li pou al dir, ayo, mo pa pou kapav, mo oblize fer sa parski get sa, ena enn soz, enn trou. Ena, ya, lakes vid. Li osi sa koz sa. Wi. Zafer lakes. Bon, me tou dimoun inn konpran sa. Me kouma to dir mwa lakes vid, to pe al depans 101 milion enn pei etranze? Sa so deziem obzeksion. Trwaziem obzeksion, li lie avek imigrasion. To pe konpran la? Dan Langleter, depi sa inn koumanse ar Brexit, ou a dire ena enn pwin bien sensitive. E get sa kantite dimoun, bann, zot apel sa bann the small boat la. Bann la pe soz Lamans, pe sot Lamans dan ti bato, pe vini, alor toulezour to gagn deba lor la. Wi, to gagn sa bann extrem, to gagn sa bann extrem drwat la, zot al fer bann demonstrasion kot sa bann dimoun la pe met zot, pe gard zot dan lotel ziska zot aplikasion de refugee konplete. Bann la pe al fer gran, gran demonstrasion. Tou bann extreme right wing ki pe fer la. Yes, yes. Ok? Bon, alor, sa trwa pwin la. Ebe, samem to ve dir, me si twa to nek ale, to dir, bon, mo sign enn kontra, res trankil, sa pou pas tre bien kom dabitid dan House of Lords. Me to'nn al fer enn erer kapital. Wi, to bizin fer enn kominikasion lor la. To'nn al donn to ladverser politik, sirtou an la personn de Priti Patel, et cetera, et cetera, to'nn al donn li enn zarm pou atak twa. Par kont, Priti Patel mem, so gouvernman mem, so koleg ki ti apel James Cleverly, kan li, li ti Foreign Secretary, li mem ki ti pe fer sa negosiasion la avek Pravind Jugnauth. Alor, sa enn, savedir, pli to res trankil, pli to pa fer nanye. Wi, bann la pou gagn aminision. Aminision pou atak twa. Lor la ki arive enn kout lerla. Enn kout, enn misie ki apel Misley Mandarin, li vinn lor lasenn, li dir twa, non, gouvernman pa gagn drwa fer sa, pe pran nou, nou, nou British. Li Chagossien, li. Li pa dir li Morisien, li. Li dir twa, nou, nou British, ape ras nou pei, pa finn konsilte nou, ape al donn sa gouvernman Moris, sa gouvernman Moris, enn gouvernman koronpi. Zot pa pou zame, zot tret nou bien, zot maltret nou, zot fer tou sort kalite diskriminasion lor nou. Get enn kou, ou pe ale, e misie Keir Starmer, li pa ti ena mandate pou fer sa. Me kouma bann la trouv sa boug la nek paret Wi, kouma dir, pe alim dife, pe alim dife. Bann la grab li, dir, be bon, ala, la nou al gagn boug la inn donn nou enn zarm ki nou pou atak Keir Starmer. La zot rant ar li, zot hijack li mem. Wi, zot pe servi li. Parski li pa konn nanye, li. Zot pou gete. Anplis de bann Nigel Farage, tousala la, ki to konn tre bien. Pou ena bann lezot extrem drwat, ena ki finn split ar Nigel Farage, wi, ena zot al pli adrwat. Advance UK. Yes, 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 yes. Ok? Abe, lerla, zot, zot pou al kone kouma pou servi sa boug la, pou amenn zot pou atak Keir Starmer. Pou fer zot kanpagn, zot pe anvi fer zot propagann. Abe, aster la, Langle, li, le dimoun prinsipal. Le sitwayin. Ah, pa selman petet twa la. Le sitwayin. The lay person, the lay person, the British. Li pa konn detay tou sa bann zafer. Kan to nek tann enn bann dir, pe al lor ti bann televizion right-wing TV station kom Nigel Farage, GB News, enn boug pe koz so angle, enn lot fam ladan, mo krwar so ser, ki apel Vanessa Kalloo, li pe koz so angle potis, li pe dir twa, nou, nou angle, pe pa'nn konsilte nou, par isi, par la. Angle pe tann sa. Ba, angle tom dan lasos la, dir, oh, yo pe fer dominer ek sa bann la, ti bizin donn zot le drwa de self-determination. Kanmem, pe servi zot pou fer enn propagann. Be, lerla, savedir, sa popilarite, sa mouvman de lopozision kont sa deal la, li ogmante, li ogmante, li ogmante. Wi. Parski to pa pe, to pa pe donn okenn replik. Wi. E vwala kouma sa finn arive. Alor, lerla, letan sa pe al dan House of Lords, me bann House of Lords, zot ena, zot mazorite se konservater. Pa Labour ki mazorite laba. Konservater. Alor, bann la, bann depite konservater, kouma Priti Patel, et cetera, et cetera. Zot pe al met toula avek bann House of Lords. Zot bann koleg de House of Lords dir, "Ay la, al poz sa bann kalite kestion la, al challenge sa deal la, al isi, al laba." Me alafin de lazourne, House of Lords pa pou kapav ranvers sa desizion la. Explik nou sa, parski boukou dimoun pa konpran. Efektivman, zot pena sa pouvwar. Mo donn twa enn lexanp. Samdi dernie, mo ti gagn enn rankont, mo zwenn Jeremy Corbyn. Li konn sa. Dayer, enn dan sa bann sesion dan House of Commons, li ti poz lakestion tousa. Mo zwenn li, li la, anfin, nou koz nou zafer ki nou abitie koze. Apre, mo dir li, "Jeremy, ki pe arive enn kou la dan House of Lords la, bann la pe fer tou sa bann la?" Li dir mwa, be sa enn prosedir normal, zot pe fer sa parski bann di kote extrem drwat ape donn zot aminision pou fer sa vinn pli long. Ok? Dir mwa, be sa se enn prosedir normal. E la, mo poz lakestion, mo dir li, be, ok, nou dakor, be eski ena enn risk ki sa, mo servi lemo, eski zot kapav kill the bill? Parski enn bill ki la dan House of Lords. Mo dir li, eski zot pou kapav touy sa bill la? Li dir mwa, non, non, non. Efektivman, zot pa pou kapav touy sa bill la. Zot pou kapav delay li, fer isi, fer laba, me finalman, zot pou kapav kill li. Bien bon, mo gagn enn tipe reassurance. Dakor. Bon, mintnan, sa to bizin enn lot player ladan la, dan sa lagreement la, dan tou sa, seki nou pe koze la, lor sa stage la. Sa lot player la, li apel Trump. Le prezidan Trump. Li rant dan sa sega la, la. Li pou rant dan sa sega la. Mintnan, kan li pou rant dan sa sega la, li, to pa pou kapav al konpran. Pena okenn dimoun exper ki pou al konpran ki li so rol, ki li pe fer, ki li dir, ki sa ve dir. To pa kone. Kifer? Parski zordi li dir twa enn zafer, demin, dan 5 minit apre, li dir twa enn lot zafer. Letan Biden, li, to kone, li ti ena enn, comment dirais-je, li ena enn alerzi avek Biden. Tou kiksoz ki Biden inn fer, li dir twa, non, nou bizin sanz sa. Sa pa bon, wi, exakteman. Sa pa bon. Epi, aster enn lot zafer mo pou al dir, mo tann sa koze, bann la dir, zot pe dir misie, kouma li apele la, misie Glover, li ti bizin fini sign sa deal la dan lepok Biden, parski tou ti fini dakor avek soz, kouma apele, avek Biden. Se pa vre. Wi, se sa, li inportan nou eklersi sa. Le 3 oktob, kan gouvernman Pravind Jugnauth e gouvernman ki Rishi Sunak, ok, ti anons sa. Zot ti fer enn gran fanfar, zot ti anons sa an mem tan. 3 oktob 2024, lavey eleksion zeneral. Non, non, pa ti lavey eleksion la, mo pou vinn lor la. Li pa ti lavey eleksion. Non, pou enn koze, li enn lavey eleksion dan Moris. Eleksion ti an novam dan Moris. Wi, kifer? Zot finn anons sa lor vites, bien fer, tou dimoun inn soz sa. Parski, kalkil twa, dan Langleter mem, sa inn fer enn gran reaksion. Parski enn trete ki to ena ek to the biggest, most important partner, Lamerik, to pe al fer enn lot kontra pou mem zafer, mem lil, on dire pou ena de kontra la. Wi, wi. Ok? Me mintnan, eski sa le 3? Lerla, kan to dir mwa ti ena eleksion, mo donn twa pli detay. Sete le landime, le 4 oktob, ki le gouvernman Pravind Jugnauth pou anons disolision disolision parlman. Pou ale. Me aster la, bann dimoun dir, be, kifer ti bizin fini signe sa, Pravind Jugnauth inn fini fer tou, nek zis signe, nou tap kas. Ok? Me non, Misie Glover inn bien dir, lor la mo dakor 100% li, li'nn donn sa laverite. Pa ti ena le 3 oktob, pa ti ena enn kontra lor latab ki'nn fini signe. Exakteman. Ok, kifer? Ti ena enn lanons, pa ti ena okenn kontra. Kifer mo dir twa sa? Parski to rapel ki Pravind Jugnauth dan so kanpagn, parski zournalis ti poz lakestion, konbien zero, konbien zero, konbien bilion, konbien milion, li pa ti kapav dir. Li pa ti kapav dir. Parski pa ti ena Exakteman, parski selman li ti pe dir pou ena boukou, boukou milion. Wi, wi. Wi, se vre, pou boukou milion. Mintnan, kifer mo pe dir twa, mwa, mo ena enn lot prev ki pa ti ena lakor la. Pa ti ankor signe. Kifer? Dir nou. Parski sa zour la mem, le 3 oktob, kan inn anons sa, e sa enn gran lefe dan Langleter sa. Wi. Ki ena enn channel televizion ki apel Channel 4. Yes. Channel 4, li ena so nouvel, 7 er de lapremidi. Yes. Pa de lapremidi, dan, in the evening. Evening. Ena enn reporter, ena enn zournalis ki apel Cathy Newman. Li enn anchor pou sa Channel 4 News la. Alor, kisannla to krwar li invite, li al interview? Li al interview le met negosiater, parski bann la pa pe negosie la, parski kalkil twa la, oktob, li fini sanz gouvernman la. Keir Starmer fini vinn premie minis la depi an zilye. Wi. Ok? Hein, chief negotiator, se le Sir Jonathan Powell. Powell, yes, yes, yes. Li mem ki ti chief of staff dan lepok Tony Blair. Alor, li interview, li dir, "Jonathan, enn gran kontra, enn gran trete, e nou pe al signe ek Moris la. Me donn mwa detay sa trete la." Ki to krwar li dir? Mo krwar enn slip of the tongue. Li dir, "Non, non, non, pena okenn detay, mo pa kapav donn twa okenn detay, parski pena detay la, pa ankor pare." Ah, sa li inportan. Letan li dir li sa, mo kapav avoy twa enn video, to vwar, to al vizionn sa ki mo pe dir twa la, hein. Ok. Dimoun, ninport ki Morisien, li kapav al vizionn sa. Ninport ki kapav trouve. Mintnan, lerla li dir, "E fam la, Cathy dir li, ki to pe dir, Jonathan? To pa ankor sign nanye, non, ankor, pa ankor. E kifer to'nn bizin al fer enn gran tapaz, to'nn vinn ar mwa, to pe anons sa la? To pa ti kapav atann kan sa zafer la inn pare, lerla nou kapav koze?" Li dir li, "We, to kone, pa nou fot sa. Sa se lafot de lot parti la, di gouvernman morisien. Se zot ki finn dir nou, e degaze fer sa lanons la, vit, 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 mem ki pa ankor, to pa ankor pare, fer lanons la, parski eleksion pe vini la." Parski pou ena eleksion. Savedir, zot inn servi sa kom enn zouti elektoral, pou eleksion. Exakteman. Donk, zot ti panse sa pou fer zot gagn vot. Sa enn lot prev ki de kote angle, li mem li pa dir to pa ti ankor nanye. Exakteman. Alor, seki misie Glover pe dir, se laverite. Exak. Lor la. Se pou Ale, koze. Ki pe koze boukou, sorry. Se pou sa ki, non, li inportan seki to'nn dir, parski li vinn donn the lie, li vinn demanti bann dimoun ki pe ale mem, ale mem, pe dir, non, non, ti kapav signe vit, vit an novam, an desam, pa ti bizin atann, sipa ki ete. Sa, li totalman fos, pa ti ena okenn lakor ki ti pare pou signe le 3 oktob 2024. Ok. Admeton, admeton, nou fer enn sipozision. Ti deza enn lakor inn signe la, le 3 oktob la. Me ki pe pase la? Li pa bizin, Angle, li pa bizin repas mem prosedir, li avoy sa dan so House of Lords pou ratifie. Savedir, mem si ti ena enn lakor, li pa ankor pare, li pa ankor ratifie. Wi, exakteman. To pa pou kapav koumans gagn larzan, si li pa ti ankor ratifie. Exak. Li pa ti ena mem lakor. Wi, donk la, Bashir, piski nou res zis enn vintenn minit avan nou termine, enn kestion mo ti a kontan poz twa, se ki lamars a swiv, ki to ti pou sigzere, ki kote Moris, dan lafoule de seki pe deroule zordi, ki to bann sizestion ki to ti pou kapav done? E nou ena zis 20 minit la, donk. Wi, me nou trouve ki nou pa kapav et complacent. Nou pa kapav osi dir, e, pa nou, nou pena, sa se enn prosedir angle, procedural, ant House of Lords, House of Commons, me nou pena okenn inflians dedan, alor les zot al fer swiv sa zot mem, nou, nou asize, on dirait, mo krwar enn dimoun inn deza dir sa, e, nou nek ena pou asize, manz pistas, get sinema. Me non, kouma mo'nn explik twa, sa lopozision la inn koumanse enn ti, ti zafer ek bann konservater, avek Nigel Farage, me de pli an pli, sa pe grandi, sa pe grandi, sa pe grandi. Alor, pli sa grandi, pli li donn bann aminision House of Lords pou al kre dezord. Bien sir. Ki bann kiksoz ki gouvernman Moris, par exanp, kapav fer pou, on va dire, li al mitige sa bann opozision la? E bann la pe dir koumsa, we, gouvernman Moris pe sign enn kontra avek Lasinn, ena enn group, ena enn group, ena enn extremis ki apel Robert Midgley. Robert Midgley. Li, li form parti group Nigel Farage e ainsi de suite, ena enn misie, ena enn lot ki finn kit Nigel Farage, ki al prodwir, ki li'nn al form enn parti politik ki apel Advance UK. Yes, yes. Li, li et finanse par Elon Musk. E Elon Musk, limem, li nepli ena konfians ar Nigel Farage. Li'nn kit Nigel Farage parski a enn moman done, li dir Nigel Farage pena mem letof pou vinn Premie Minis. Li pa ase extreme right. Alor, sa bann la, zot pe servi enn teknik ki apel, an Amerik, bann la servi, apel sa PAC. Politically something America, zot committee, political something, comment dirais-je la, zot al fundraising pou bann politisien an Amerik. Alor, sa bann Angle isi la, zot osi pe servi mem zafer pou al, pou, on dirait, met sa bann lies e al koz tou sort kalite manti lor gouvernman Moris, par exanp, to kone enn de bann mansonz ki zot dir pou Moris, zot dir koumsa, pe donn sa enn gouvernman Moris ki pa kapav ena konfians ar zot. Dayer, zot pe servi sa zafer ki, kan misie Glover inn al dir, li pa ti kone ki ena sa trete 66 la. Wi, sa ti enn tipe etonan, etonan pou li dir sa. Sa ti enn tipe enn fo pa de l'Attorney General. Li pa ti kapav dir ki li pa kone, parski sa inn servi dan sa case 2018 ICJ la. Mem si li pa ti, dizon, li pa ti kone. Li res trankil, pa dir ki li pa ti kone. Nou zis rapel, ba, pou bann dimoun ki inn rat sa bout la, nou zis rapel ki dan enn emision radio, mo krwar Nawaz Noorbux poz enn kestion Gavin Glover, dir li koumsa ki pe arive lor sa trete ki Keir Starmer pe dir li an koz, e se lerla ki Gavin Glover dir li pa kone ki trete sa. Donk, sa sete, wi, Nawaz Noorbux ti dir li koumsa, bann Angle ape invoke, swadizan, ena enn clause, ena lartik 1 dan lakor trete amerikin-angle la, ki dir sa pou Angle, be, ki ete sa? Donn nou enpe detay lor sa lakor la. Lerla, misie Glover, mo krwar, enn slip of the tongue, li al dir, mo pa kone, mwa, mo pa kone ki sa, li dir sa koumsa. Mwa, mo pa kone ki sa trete 65 ou 66, mo pa krwar ena kit Morisien ki okouran de sa lakor la. Wi. Sa, sete enn fo pa de sa par. Pardon, misie, sa lakor la inn mansione plizier fwa dan sa case. Dan sa case la. Ya, pa, sa ve dir, ti ena Premie Minis, ti ena Bolom Jugnauth, pardon, pa Bolom Jugnauth, SAJ, ti ena tou so lekip, sa lansien anbasader, kouma li apele la, Koonjul, sa la nou kone. Alor, bon, li pa kone, dakor. Me aster la, sa bann opozision angle la, zot pe servi sa. To kone ankor enn de, zot dir, ala, trouve la, zot pa mem kone linportans pou Amerikin ek Angle, sa lakor la, pou sa souvrenite la, sa linportans sa baz la. Ou kapav al fer zot konfians. Lasinn pou servi sa kom enn vassal partner, li pou al gagn enn lot ti lil, li pou al fer enn lot baz kont nou. E sa misie ki mo'nn dir twa, so nom ki apel Robert Midgley la. To kone ki mansonz li al, li dir koumsa, aparaman, Moris avek Lasinn inn sign enn agreement, se pa 700 milion dolar. Bon, zame mo'nn tande sa. Ok? Non, me sa, tousala pou ena sa bann propagann la. Wi, atann, enn lot propagann ki li dir. Li dir koumsa, ou kone, li fer enn interview lor enn senn ki apel soz la, par enn misie ki apel Wynton Marshall. Li ena enn senn de news ki li interview tou bann dimoun. Bann right wing mem. Li al ladan, li inn koze, sepa, mo krwar, mo'nn ekout sa de ou trwa fwa. 1 er tan 27 minit so interview. Enn de so bann mansonz, li dir koumsa, sa ansien Premie Minis Pravind Jugnauth la. Ou kone ki'nn ariv li? Li dan prizon la aktielman. Ah bon? Li dir sa lor televizion laba? Li dir, ou kone kifer li dan prizon? Parski inn may de valiz dolar dan so lakaz zis avan eleksion. Non selman dolar, bliye dolar, bliye larzan. Inn dekouver, sipa 500 oubien 50, mo'nn bliye, bann blank UK visa. Ouf. Dan so lakaz. Donk, ok, letan pe pase. Atann, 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 kifer mo pe dir twa sa inportan? Parski mo pa ti dir twa taler la, ena trwa rezon bann la pe opoze la. Wi. Enn ladan se imigrasion. Me kan to dir Angle, ena enn pei ki pe fer enn trafik de viza pou fer dimoun rant dan Langle. Wi. Sa li, sa li. Wi, li al dan sa pwin la. Me ki Moris kapav fer, Bashir? Me Moris ti bizin amenn enn kanpagn de PR. Setadir, nou ena enn lanbasad. Abe, li, par exanp, enn zafer ki tre zafer, zot ti an drwa. Parski bann lord la, enn pe koz isi laba, pe koz. Zot osi, zot pe nom tou sa bann zafer, bann lies ki zot pe tande la. Non, li pa ti anpes le gouvernman de lil Moris, atraver so lanbasad, dimann permision House of Lords, ena enn zafer, ena enn komite ki zot apel, sipa International Treaty Committee, samem la. Samem sa boug ki apel Lord Callanan la, limem ki pe fer tou sa bann zafer la. Ti kapav dir, bon, misie, nou demann lapermision, donn nou enn odians. Enn tan de parol, wi, exakteman. Non, donn nou enn odians, nou vinn adres sa bann pwin ki ou ape diskite la, pou kapav reponn sa bann pwin la. Parski dapre seki nou pe trouve, ena boukou, boukou de mansonz e de fabrikasion ki li normal ou donn nou enn drwa de repons. Wi, enn mizopwin, enn drwa de repons, enn mizopwin. Dezieman, Lagazet zwe enn gran rol ladan. Kifer gouvernman Moris, li pa ti reservi, gete, kan ti gagn sa kes la an 2018 dan Lakour Internasional de Zistis, ti ena lavoka, dan bann lagazet angle. Ya, lavoka Philip Sand ti trouv sa enn bon zouti ki pou servi Madam Lisby pou fer enn video ar li, pou amenn sa lor, pou lapremier fwa dan Lakour Internasional, zot ti admet enn video as a witness statement. E ti servi misie Bancoult, le group. Sa misie angle ki apel, ki'nn deklar li Prime Minister in Exile. Li pe dir twa koumsa, sa bann la, zot pa reprezant Chagosien. Wi, li, li reprezant Chagosien. Se nou ki pe reprezant Chagosien. Par kont, misie Olivier Bancoult ek so group ek Madam Lisby, il a été reconnu dan enn lakour de United Nations. Dan lakour internasional, be wi. Donk, le gouvernman Moris ti bizin servi misie Bancoult ankor enn fwa, servi sa madam la, avoy zot dan lanbasad isi an Angleter, fer zot aranz enn Anfin, pa servi zot, pa servi zot, me tou bann soz, kouma apel li? Lagazet, les, amenn to Daily Telegraph, nou pa per twa. Amenn tou dimoun, nou pa per twa, nou kapav, to pou ena gagn lagazet tre liberal kom The Guardian, ala li la poz enn kou kestion, ala madam la, la, kisannla ki reprezant Chagosien, exakteman. Exakteman. Boug la pe dir, pena nou ki Chagosien. Bann la pa Chagosien. E pa selman, misie Bancoult, li ti kapav explike, li'nn deza, mo'nn tann li dir sa dan radio. Li ti kapav explike, li dir, sa bann diskriminasion ki misie Mandarin pe dir gouvernman Moris inn fer zot sibir la. Li pa vre. Wi, nou fot. Pa gouvernman Moris ki ti expilse nou. Exakteman, se Angle. Pa gouvernman Moris ki ti pe anpes nou met tou sort kalite lalwa pou fer nou, pou anpes nou retourn lor nou lil natal. Kan zot ti kree the Marine Park. Yes. Hein, baze lor tout sort de fabrikasion. Exakteman. Abe, e se la ki nou konteste nou. Non, lerla, misie Bancoult pou gagn lokazion explik lapres anglez, pou dir, non, nou, malgre ki nou British, me nou osi Morisien. Kan nou zanfan ne zot al anrezistre, se leta sivil. Kan nou al lekol, nou al mem lekol ar Morisien. Kan nou malad, nou al mem lopital ki bann Morisien. Kan nou bann natif inn gagn 60 an, zot osi, zot ti pe gagn mem pansion Morisien. Zot pa ti pe gagn, dan Moris, zot pa pe gagn pansion. Depi Langleter. Malgre sa enn lot zistwar, mo pa le dir sa, ki mwa mo'nn fer pou bann Chagosien. Mo'nn ed zot boukou fer zot gagn zot pansion isi, an Angleter. Bon, donk, li ti kapav, on va dire, mitigate sa kanpagn de mansonz ki pe fer par lextrem drwat. Donk, ena enn kanpagn de kominikasion ki manke kote Morisien. Wi, misie, enn de bann avoka de Chagosien, group refizie de Olivier Bancoult, misie, Met Robin Mardemootoo, inn explik sa tre, tre bien. Wi, toutafe. Inn dir, sa zafer ki zot fer enn gran, gran trete, li pa one man show, ha. Exact. Dayer, mwa, mo pe dir, nou pa ti al negosie souvrennte, nou. Sa ki nou'nn al negosie ek Angle la, se enn lakor bilateral. Sinpleman, mo pe lwe enn, sipa mo pou donn twa sa, enn bout later, nou pe koz larzan, nou pe koz isi, parski souvrennte inn fini done and dusted. Inn fini dir sa, inn fini dir ki souvrennte se pou Moris. Inn fini deside ki sa ena souvrennte. To pa al al Keir Starmer, to pa al lage al negosie sa pou li, to al perswed li, pou to al montre li ki sa pou twa. Inn fini dir sa. Wi, sa sete mem pa lor latab. Sa sete mem pa lor latab. Me alor, to ti bizin bann dimoun ki for dan kominikasion, ki for dan zeopolitik, akonpagn misie Glover, epol misie Glover kan li pe fer so negosiasion. Dayer, ti bizin mem amenn enn reprezantan, misie Bancoult mem. Exactement, bien sir, parski se zot ki lavwa ki finn touzour prominent pou sa, dan sa konba la. Mo panse, mo krwar nou fer enpe lepwin, mo pa kone si ena enn concluding, parski nou ena zis 5 minit ki reste, Bashir. Eski ena enn zafer to ti anvi dir lor, pou konklir sa podcast lor sa trete la? Li pa ankor tro tar. Parski la, to ena 2 mwa, sipoze la. Bann la pe met enn toula, met enn toula la, bann extrem drwat la, la. Par exanp, kan ti kapav dir koumsa, me an me, mo krwar, an me, Mark Rubio. Mark Rubio, kan bann la ti poz li kestion lor sa lakor Angle la, li ti dir, "This is a fantastic," enn mo li ti servi, mo pa pe gagn li la, mo pa pe rapel li, me li ti definitivman, li ti servi enn expresion ki ti, on va dire, li ti support. Li ti support sa bill la. Donk, alor, li ankor, kan mo pe dir, ankor ena letan pou fer kiksoz. Ankor ena letan. Pourquoi pas avoy enn lekip de bann Morisien al Lamerik? Si to pa kapav fer sa, travay an koordinasion avek enn lekip de PR, wi, se sa. Public Relations Consultant, an Amerik ou a Lil Moris, al donn zot tou bann aminision, al dir zot, al la, ale al prezant le ka de Lil Moris dan lasenn internasional. E enn lobbying, mo pe rod dir twa la. Wi, wi. Enn lobbying avek bann Trump. Ya, ya. Me nou pa trouv sa, sa li konpletman absan. Se sa ki nou pe dir, ena enn mank, ena enn zafer ki bizin fer la. Good. Tre bien, Bashir, mo panse nou'nn fer lepwin lor sa zafer trete la. Li ti inportan nou fer sa pou ki, kouma dir, sa size la pe diskite zordi zour lor lasenn internasional ek dan Moris. Nou ti anvi amenn to lekleraz inpe lor sa size la. Mersi boukou e nou va zwenn pou enn lot podcast ki nou ena pou fer lor lindepandans. Mersi boukou. Au revoir. Mersi.